عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шун, мехкахой, эфире Пайхамара, عليهم الصلاة والسلام, вахара никъ яхаш йола программа. Вай дувца лаьрхӀа хӀама дар-кх дӀаяхача программашка хьоахадаь, даь-вешийна, عليه الصلاة والسلام, вахар. Цу хьакъехьа вайца дакъа лоацаш ва-кх МагӀалбикера исламски университета хьехархо вола Ваденаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе вай сайцадар тӀехьара чакхдоалаш, Ануширвано сатӀехьа волча, сатӀехьа йиша воӀ, цу Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дунен чу вола бийсан нийсденна тамаш белхаш, гӀанаш гӀа хатта аьнна. ХӀанз мехкахошта хьехам хургдолаш, цу тӀара дӀаволавенна дӀахо хьоахадеш ловргдар со. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Вай аьлар-кх дахача дарсагахьа, персашта доал деш чӀоагӀа воккха паччахь хиннав, Ануширван яхаш паччахь ва из. 48 шера доал даьд аьнна аьлар вай цо. Цо доал даь йолаш йола зама فترة ذهبية аьнна оалаш я. Цу Персе паччахьалкхенгахьа золотая эпоха аьле оал цох, дошо ха аьле оал вай цох. Иззал чӀоагӀа цу Персе хьал, таро тоаенна ха я из. ТӀаккха из доал деш волча 40-гӀча шера Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьннав, 8 шу да са хинна цу паччахьа кхы а дунен чу ваха аьнна. ТӀаккха цу паччахьа замангахьа нийсъеннай уж, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу воаллача бийсан нийсъенна йолаш йола белгалонаш. 1000 шера дӀа ца йовш лаьтта йолаш йола Персе цӀи дӀаяйнай. ТӀаккха из бийсанна, из паччахь вижа уллача, цун дворец аьле оал-кх вай цох, цун дворецана 10 балкон харцай, из дворец тоха а денна. ТӀаккха цу хӀамано кхераваь, сомаваьнна, унзарваьнна из вагӀача гӀолла мубидан яхаш даржа долаш. Цар дина оагӀорахьа хӀанз вай къоади волаш санна, иштта дина оагӀорахьа даржа долаш саг хиннав, из мубидан венав-кх. Цу мубидано цу паччахьага дийцад шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа. Иштта а боахам тоха а бенна, уж балконаш харцах-харцах кхеравенна вагӀаш яр. Цул тӀехьагӀа 1000 шера дӀа ца йовш лаьтта йолаш йола цӀи дӀаяйнай аьнна хабар кхаьчад, тӀаккха кхы а мубидан вена, гӀа дийцад. ГӀа мишта хиннад аьнна аьлча, Ӏарбий мехкара, Ӏарбий мохк валла цар лоархӀаш хиннабац. Хьижаз мехкара говрий эскар чу а даьнна, Дижла яхаш, Дижлат Фурат яхаш цӀи хеза Ӏиракъе хинаш да-кх. Цу Дижлат яхача хилла эскар хьадехьа а даьнна, шоай доазон тӀа, шоай паччахьалкхен доазон тӀа из эскар дӀай-хьай даржаш бӀаргадайнад цу мубидана. Из гӀа дийцар цо. ТӀаккха из гӀа дӀадийцача геттара чӀоагӀа уж персаша ташаум яхаш дола хӀама, татӀайюр яхаш дола хӀама чӀоагӀа долаш хиннаб уж. Цхьа моллагӀа цхьа хӀама нийсделча, цох во уйла хотташ хиннай цар. ТӀаккха бусалба дино из татӀайюр дохадаь ма даьдий, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «لا عدوى ولا طيرة ولا صفر ولا هامة», аьнна. Бусалба дингахьа татӀайюр хила йиш яц вай умматагахьа, тафаул хила деза. Дикача хӀамаца хоза уйла хоттар. А воча хӀамах во уйла хоттар, из цу Персе чӀоагӀа хиннаб из болх. Къаьстта цу Персе чӀоагӀа хиннаб из болх. ТӀаккха цу Ануширвано хӀанз цу тайпара шийна белгалонаш нийсъелча, цхьа бала ба вайна тӀабоагӀаш, Ӏарбашкахьара тӀабоагӀаш бала ба из. ТӀаккха Ӏарбех волаш вола хьаькъале вола саг хаьтта-хаьтта моттиг ца йоаергьяц аьнна, иштта цу Ӏарбашта юкъе, цу Ӏиракъе бахаш бола Ӏарбашта юкъе хьаькъале волаш вола саг тӀавех сона аьнна аьлча, из Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамр, вай дахача дарсагахьа хьоахаваь вола Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамр харжа-харжа, эггара хьаькъале вар из ва аьнна, цу паччахьа тӀавоалаваьв. ТӀаккха из Ӏабдул-Масихь тхьовра Абу Бакр Сиддикъа замангахьа Халид цу Хьирате чувоалача хана 200 шерага кхаьча воккха саг хиннав аьнна ма аьларий вай. ХӀанз ер кӀезига хьалха ха ма йий, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чухьа воаллаш йолаш йола бийса я из. ТӀаккха из болх хилалехьа, цхьа 65 шу хьалха иштта из ха я-кх из. Из Ӏабдул-Масихь цо тӀавийхачул тӀехьагӀа цу Ануширвано цу Ӏабдул-Масихьага хаьттар йоах. Иштта бийсанна боахам эга-эга, бийца Ӏобежаб. ТӀаккха 1000 шера дӀа ца йовш лаьтта йолаш йола цӀи дӀаяйнай тха. Мубидана гӀа бӀаргадайнад. Мубидана бӀаргадайнача гӀанагахьа Ӏарбий мехкара говрий эскар хьачу а даьнна, Ӏиракъа доазон тӀа, Дижла яхача хилла дӀадехьа даьнна, из укх Ираке дӀа-хьа даьржа бӀаргадайнад. Цун маӀан дувца деза, фу яхар да из, аьнна, цо хаьттача, цига цу Ӏабдул-Масихьо из кӀоарга хаттар да, из доккха да, из дашха а цун жоп дала а са низ кхоачаргбац, цхьабакъда дукха хӀама а ховш, къавенна воккха саг ва са, наьна воша ва са, са тӀехьа яхаш хиннав из. Вай дӀа дахаш дар сагахьа, жинаш тайна а волаш, каьл хьежаш а, чӀоагӀа хьаькъале волаш ши саг хиннав аьнна аьлча, шаккхе са тӀехьа. ДӀа паччахьо шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа хаьтта волаш вола ши саг ва из. РабиӀат бун Наср яхаш паччахь ва, шийна бӀаргадайна долаш дола гӀа хаьтта волаш вола, цу шин сагах цаӀ ва из, са тӀехьа, геттара воккха а хинна, къавенна хиннав из цу хана. Е Ӏабдул-Масихь а воккха саг ма вий, тӀаккха укхул дукха хьалхагӀа, укх наьна воша хилча дукха воккха хул-кх из. ТӀаккха из Ӏабдул-Масихь цу паччахьо цу тайпара декхар шийна тӀадиллачул тӀехьагӀа, цхьа онда йолаш йола сиха инкал тӀа а хайна, цу ший наьна воша волча вахар из. Цун наьна воша из са тӀехьа Шам мехка, Ирак мехка доазув къоастача метташка, иштта цу метте вахаш хиннав из. ТӀаккха е Ӏабдул-Масихь дӀакхаьчачул тӀехьагӀа са тӀехьа са узаш иллав, хала волаш, хӀаьта са узаш иллав из. Хала бӀаргаш хьала а дийла, валла укх Ӏабдул-Масихь ибн Ӏамро ший бен болаш бола никъ дӀа а бувсалехь, ший хаттар хьоаха а дилалехьа, хьадийцар цо, йоах, цу са тӀехьо, укхо бен болаш бола никъ а, тӀаккха цо дена долаш дола хаттар а, цун маӀан а, цун жоп а луш, къамаьл доладир цо, йоах. ТӀаккха даь долаш дола къамаьл жайна хьадоагӀаш да сачӀаца, балагӀатаца, яӀни чӀоагӀа говзача меттаца, кӀоаргача хьаькъале долаш дола къамаьлаца, цо арабаьккха никъ а, цо хьабена никъ а, ше цунна дӀалуш дола жоп а дӀадолар цо. عبد المسيح على جمل مشيح أتى إلى سطيح قد أوفى على الضريح, аьнна, аьлар цо, йоах. Ӏабдул-Масихь сихача ондача инкала тӀа а хайна, ший наьна воша волча са тӀехьа волча венав-кх, цун наьна воша са тӀехьа са узаш ва-кх, аьнна, аьлар цо. ХӀанз-хӀанз Даьла кхеле дӀаверзаргва яхаш. أرسله ملك بني ساسان لخمود النيران وارتجاس الإيوان ورؤيا الموبذان. Бану Сасан яхача цӀен паччахьо Ануширвано вайтав-кх из, ший чуӀажа вола боахам тохабалара. ТӀаккха эзар шера дӀа ца йовш лаьтта йолча цӀи дӀайовра. Мубидана бӀаргадайна долаш дола гӀа бахьан долаш. قد رأى إبلا سعابا تقود خيلا عرابا قد قطعت دجلة وانتشرت في البلاد. Дижлат хилла хьадехьа а яьнна, говрий эскари, цунна тӀехьа йоагӀаш йола инкалаши бӀаргаяйнай цунна. Из гӀа бӀаргадайна, из гӀа хаьтта аьнна вайтав-кх паччахьо Ӏабдул-Масихь, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цо бен болаш бола никъ хӀанз цу тайпара хьабийцача, шийгара къамаьл дир цо, йоах. يا عبد المسيح, хӀай Ӏабдул-Масихь, аьлар цо. إذا كثرت التلاوة, Къуръан дешар дукха даьржачул тӀехьагӀа. وظهر صاحب الهراوة, бе а йоаллаш, Ӏаса а йолаш, Ӏасаца лелаш волаш вола пайхамар гучаваьлча. وفاض وادي السماوة, Самава яхаш цхьа чӀожи хиннай. Из чӀожи хих тӀехьа яхача, وغاضت بحيرة ساوة, Сава яхаш бола фордилг, озеро ба-кх из. Из озеро Ӏочубакъачул тӀехьагӀа, وخمدت نار فارس, Фариса цӀи дӀайайча, فليس الشام لسطيح شاما. Е Шам мохк цул тӀехьагӀа сатӀихьа Шам мохк хургбац хьона. يملك منهم ملك وملكات على عدد الشرفات. Цул тӀехьагӀа цун боахамах харца, цо бийца сен боараме маӀа а, кхала а паччахьаш, вийтта паччахьо доал дергда. وكل ما هو آت آت. Да дезаш мел долаш дола хӀама доагӀаргда аьнна, мел аьнна долаш дола хӀама шеко йоацаш хьадоагӀаргда-кх аьнна, из къамаьл даь са дӀадахар цунна. ТӀаккха цу паччахьо цунга хаьттийта долаш дола цу гӀаний маӀан а, цо даьша долаш цу гӀано яхаш дар фуд, хӀанзчул тӀехьагӀа, из Ануширван дӀаваьнначул тӀехьагӀа, вийтта паччахь, царех цхьабараш маӀа а, кхала а, вийтта паччахьа доал де дезаш ва цу династех. ХӀанз цу паччахьий цӀенах, уж вийтта паччахь дӀаваьнначул тӀехьагӀа, царех тӀехьара вар Ездажард яхаш паччахь хиннав, Ӏусман ибн Ӏаффан замангахьа, хӀижрий долча тарихагӀа 31-гӀа шера вийнав из паччахь. Из тӀехьара паччахь волаш, из паччахь дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цу паччахьий замангахьа из Перси мохк боха а баь, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цига доал дӀаоттаргда яхаш да из. ТӀаккха Ӏабдул-Масихьа Ануширван волча хьацӀавера, хьацӀавена, цу Ануширванага ше дӀахаьтта хилар, шийна ший наьна-воша хьаденна долаш дола жоп дӀадийцачул тӀехьагӀа буьхьа чубаха дуккха ваьгӀар из. Дуккха ваьгӀар из, тӀаккха аьлар цо, се дӀаваьнначул тӀехьагӀа сай паччахьалкхена хӀама дожаргдолга хов сона, аьнна, аьлар цо. Цхьабакъда 14 паччахь со дӀаваьнначул тӀехьагӀа хила веза аьларий цо, аьлар, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа. ХӀаьта 14 паччахьа нагахьа санна доал де дезаш вале, из-м дикка ха я, дуккха зама я, аьнна, кӀезига шийна салоӀам баь, из Ӏабдул-Масихь цигара дӀацӀавахийтар цо. ТӀаккха из Ануширван дӀа ма ваьннай, цул тӀехьагӀа 8 шу даьлча. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 8 шу даьннача хана из дӀаваьннав, диъ шера 10 паччахь хувцавелар цун. Диъ шера 10 паччахь хувцавеннав, тӀаккха Абу Бакр Сиддикъа замангахь цо Халид ибн аль-Валид эскар долаш, из Ирак мохк царгара хьабаккха, Ӏарбех хьатоха, Халид ибн аль-Валид вахийтав. Хаттаба Ӏумара замангахьа 16-гӀча шера СаӀд ибн Аби Ваккъас, Даьла раьза хилва, Мадаине чу а воалаш, Къадисия гӀазот-м 14-гӀча шера хиннад, 15-гӀча шера хиннад аьнна ихтилаф я, 16-гӀча шера Мадаине чу а ваьнна, из Мадаин цар цу хана столица хиннай, из священный огонь яхаш йола из цӀи цу метташка хиннай цар. Цу метташка ший еррига трон, ший еррига таро, ший мехкарий тӀехьа Ӏокхайса, цигара вадда дӀаваха хиннав из паччахь. Хаттаба Ӏумара хилафатагахь хьабакъ а хинна, цо сатӀехьо, цун даьша долаш дола гӀани маӀан хьаэттад Хаттаба Ӏумара заманга дукха ха яле. Иштта цу Ануширвано, хӀанз Ӏабдул-Масихь хатта аьнна вахийта волаш вола сатӀехьа ва из. Из цу Ӏабдул-Масихьаца къамаьл чакхдаьнначул тӀехьагӀа из дӀаваьннав, из Даьла кхеле дӀавийрзав. Иштта хиннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу валар, цун дунен чу вала гаргартача замангахь хинна йолаш йола тайп-тайпара тамашийна йолаш йола белгалонаш. ХӀанз вай цхьаькха дӀахо программе чакхйоалаш аьлар-кх, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу волча хана цу бийсан нийсденна да, иштта тамашийна белхаш хьоахадергда вай аьнна. ХӀанз царех цхьаццадараш вай хьоаха ма дарий, хӀаьта къаьстта Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу воалаш йола из бийса. Цох лаьца хьоахадеш бахьа. Цу бийсан хиннад-кх из бохам тохабалар, цу Ануширвана бохам тохабалар, цунна бийца Ӏохарцар, 10 балкон Ӏохарцар, тӀаккха Самавахь яхаш цхьа йоккха чӀожи хиннай Ираке. Из чӀожи тӀехьа яхай хих. ТӀаккха Савахь яхаш форд хиннаб, из форд Ӏочубакъаб, цӀи дӀаяйнай персаша Ӏибадат де. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу воалаш бийсан деррига жӀаргаша бартал техадар аьнна доагӀа тарихи жайнашка. Деррига жӀаргаша Ӏуйранна нах сомабаьнна болаш бартал кхийтта даьдад. ТӀаккха сигалара седкъаша Ӏагарга даьхка, цхьа тамашийна Ӏагарга даьхка бӀаргадайнадар аьнна доагӀа. ТӀаккха дӀа Мадинате дахаш жугтий тайпаш хиннад: Бану Надир, Бану Къурайза, Бану КъайнукъаӀ, вай дӀадаха дарсашка хьоахадаьдар из. Тхьовра Бухтанассар яхаш паччахь ва, цу Палестине, цу жугташта къизал тӀаоттадаьча хана, цу хана уж тайпаш укхаза Ясрибе, хӀанз вай Мадинат аьле оал, цул тӀехьагӀа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат даь ший довла, ший паччахьалкхе цо Ӏойиллаш йола моттиг я-кх из. Цу хана цу Бухтанассара из къизал тӀаоттадаьча хана уж тайпаш цу Ясрибе хьадаьхка хиннад. ТӀаккха цар дог тешар хиннад, царна юкъе даьржа къамаьлаш хиннад, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь дунен чу вала везаш вола из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, жугтий ца хилча кхы мала хургва из, аьнна оалаш хиннад царна. ХӀана аьлча, тӀехьа мел хинна болаш бола пайхамараш жугтий ма хиннабий, шоаш Далла дукха дезаш да. «نحن أبناء الله وأحباؤه», оалаш ма хиннадий цар, вай Даьла дезал да, вай Далла дукха дезараш да, вай Далла хьамсара дараш да. ТӀаккха берригаш пайхамараш шоайгара хила беза, шоаш избранный народ да, дӀахо мел болаш бола нах шоашта чулатта беза ма яхадий цар. ТӀаккха из тӀехьарча заманга воагӀаш вола из Хотамул-Анбияъ, из Хотамул-Анбияъ вайх ца хилча кхы хьанех хургва из, тӀаккха Тихама лоамашка из ва везаш хилча, вай укхаза дахаш хилча, мишта вала веза из, аьнна, дӀабаха хиннаб уж. ТӀаккха из пайхамар шоайх хургволга дог тийша хиннаб уж. Цхьабакъда Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу ваьннача бийсанна цхьа жугти ара иккха мухь бетта волавелар. «يا بني قيلة», аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀай Къайлати дезал. Къайла яхар, цу Мадинате дахаш ши тайпа дар-кх вай, вай хьоахабеллаш, Авси, Хазраж яхача шин вешийх Ӏобаьнна. ТӀаккха Къайла яхар цар жадда я, жадда яхар цар даь-нана, иштта хӀанз предок я-кх цар, кхалсаг я из хинна. Къайлати дезал аьле оалаш хиннаб цар цу Авсагеи хазражех хьабаьнна болаш бола Ӏарбех: «يا بني قيلة», тховсара Ахьмада седкъа гучабаьлар, Ахьмада седкъа хьакхийттад тхона, шоана юкъе иштта тамашийна ваь, дезалхо ваь хӀама хой шоана яхаш, хеттараш де ваьлар йоах. Аз Ясрибе ма дий, Ӏа пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Макка чу. Макка чу ма ваьвий пайхамар, Даьла, тӀаккха Мадинате бахаш бола Ӏарбашта ховш хиннадац. Макка Къурайш тайпан Ӏабдуллахьа воӀ ваьвий, царна ховш хиннадац. А жугташта цу бийсан пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу ваьннилга хайнад, цунна хьакхийттад болаш бола седкъах. Ахьмада седкъа хьакхийттаб, тӀеххьара пайхамар дунен чу ваьннав, шоана ховш керда дезалхо дунен чу ваьнна хӀама дий шоана яхаш, цу Ясрибе, цу Мадинате баха болаш бола Ӏарбашка хеттад цу жугташа. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, хӀанз юххьанца вай программа дӀайолаеча хана вай дай бувцаргба аьнна дӀадоладеннадар юххьанца, хӀаьта цхьа Даьла къахетамца хӀанз пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу валар Ӏокхаьчад вай. ТӀаккха хӀанз вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун зӀамига волча хана, воккха, цун вахар дувцале хьалха, цун да Ӏабдуллахь, цун нана Аминат, цар шоай баь мах йоалаяр, Аминат йоалаяр, цар леладаь гӀулакхаш, уж хьоахадича гӀоргдар сона. Вай даха дарсашка ма аллара, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дай эггара эздий болаш бола дай хиннаб аьлар-кх вай, цун ноаной эггара эздий болаш бола ноаной хиннаб аьнна аьлар. Цудухьа Джамалул-Лайл ал-Макки яхаш волча, дӀа Макка чура воккха имам хиннав-кх, Даьла раьза хилва цунна, Ӏарифий саг хиннав, Дала къайле цӀена йойла цун. Цо язъяь къасида я-кх вай тахан мавлида ешаш, лелаеш вай шахьаре. Ар-Равдун-Надиф яхаш, иштта цӀи а тилла, пайхамар хеставеш, Даьла салам хилда цунна, цо язъяь поэма, цо язъяь назам я. Цу назамагахь доагӀа: «أكرم به نسبا طابت عناصره أصلا وفرعا وقد سادت به البشر، مطهر من سفاح الجاهلية، لا يشوبه قط لا نقص ولا كدر، ما فيه إلا همام قد سما عدما، أو سيد نحو فعل الخير المبتدر», аьнна, байташ йоагӀа цу къасидатагахь. Ма эздий волаш ва-кх из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даьшкахь, дезалашкахь а. Ма сий долаш да-кх цун насаб, йоах цо. Адам цунцара лакха а даьле, наха аьле хинна дӀаотт-кх, йоах цо. ТӀаккха из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, джахӀилий замангахьа хиннача бӀаьжалха дезал малх бахарах Дала лораваь вар из. ХӀана аьлча джахӀилият замангахьа зинаш даьржа хиннад. ЧӀоагӀа тайп-тайпара дийха маьхаш хиннад, къайла, гуча дийха маьхаш хиннад. Цу маьхашта гӀолла бӀаьжалха тӀехье дунен чу дукха йоахаш хиннай. А пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Адам пайхамара кхаччалца долаш дола цун насаб, Веза хинна волча Дала цу сифахьул джахӀилия яхаш долча хӀамах, джахӀилия замангахьа даьржа хиннача цу зина даь бӀаьжал тӀехьерах цӀенваь хиннав. Цудухьа مطهر من سفاح الجاهلية لا يشوبه قط لا نقص ولا كدر, йоах цо. ЦӀаккха цу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун сират, цун насаб, хьаваьнна моттиг, цун сий бӀехдеш хӀама хьокхаденна дац, йоах цо. ما فيه إلا همام. Цу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даьшкахьа цун насаб дӀатеркалдича, цу насаба юкъе إلا همام, цхьа лакха хӀимма йолаш, хӀимма яхар дунен чухь цхьа иштта бала а болаш, терко а йолаш, цхьа иштта лакхача сийлаллинга кхача гӀерташ, ذو همة كبيرة аьле оал цох, ذو همة عظيمة. ХӀимма яхар фу я аьлча, целеустремлённость я-кх, цхьа боккхача балхе кхача безам болаш, цхьа доккха, боккха толам баккха гӀерташ, иштта йоккха хӀимма йолаш, да мара да вацар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу насаба юкъе. قد سما عدما, веза хиларгахьа а, сий долаш хиларгахьа а, айвенна. أو سيد نحو فعل الخير مبتدر, е аьла волаш вола саг мара дика хӀама хьадара сихо еш, дика хӀама хьадара сутара волаш. Фу да аьнна аьлча, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дай Ӏабдуллахьа тӀакхаччалца болаш бола дай, берригаш а, йоккха хӀимматаш йолаш, сий долаш, эздий хинна болаш бола дай, иштта цӀена болаш бола ноаной я. Цудухьа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀена болаш бола дай, цӀена болаш бола наьна керамашкахь гӀолла, Веза хинна волча Дала, цӀена болаш бола дай болх Ӏомашкаре, цӀена болаш бола наьна керамашкахь гӀолла Дала дунен чу ваьккхав со, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вай дахача дарсашкахь хьоахадир-кх, Ӏабдул-МутӀалиба дӀа Замзам хьастабоаккхача хана, цун гӀо де аьнна, цун новкъостал де аьнна, цун воккхагӀа волаш вола, Хьарис цӀи йолаш вола цхьа воӀ мара хиннавац аьнна аьлар вай, Замзам цо хьа мукъа баьккхачул тӀехьагӀа Къурайш тайпано тӀа а баьхка, Цунца из Замзам хьаста къийсаб, аьлар вай цига. Ӏабдул-МуттӀалиба эгӀазваха, тахан сона тӀаоттадаьнна са 10 воӀ валаре а дӀахайтаргбар шоана Замзам хьаста хьаний ба. Дала мукъалахь, Дала сона 10 дезалхо а лой, уж со дийна волаш нагахьа санна хьалкхийна хьалаотте, царех цаӀ Даьла духьа вувргва-кх аз, аьнна, назар даь хиннад Ӏабдул-МуттӀалиба. ТӀаккха Ӏабдул-МуттӀалиба уйла кхоачашъеш, цо сатийса хӀама кхоачашдеш, Веза хинна волча Дала Ӏабдул-МуттӀалиба 10 воӀ веннав, 10 валарал совгӀа, цул тӀехьагӀа кхы а кхо воӀ веннав цун. Уж зӀамагӀа бараш, Хьамзаи Ӏаббаси, уж Пайхамарал, Даьла салам хилда цунна, дукха боккхагӀа хиннабац, ши шу, кхо шу боккхагӀа мара хиннабац уж. Хьамза-м геттара Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ханагахьа, цун ханнара нийсвеннав цун даь. Хьамзаи Пайхамари, Даьла салам хилда цунна, радоӀатагахьа ши воша лоархӀаш ва, накха хьокхаргахьа ши воша лоархӀаш ва. Сувайбата накха Пайхамара хьийкхаб, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Сувайбата накха Хьамзата хьийкхаб. ТӀаккха ши шу даллалехьа накха хьийкхача мара радоӀатагӀа йолаш гаргало соцаш мичай, цудухьа Хьамзатаи Пайхамара юкъе, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хайра ха хиннаяц. Ӏаббас Пайхамарал, Даьла салам хилда цунна, дукха воккха хиннавац. ТӀаккха уж тӀехьагӀа баь болаш бола къонгаш ба, е Ӏабдуллахь юкъе а волаш, 10 воӀ кхийна хьалъэттар йоах Ӏабдул-МуттӀалиба. ТӀаккха тхьовра ший даь долаш дола назар, Ӏарбий, цу аьлий дош чӀоагӀа лорадеш хиннад цар. Цар бегашта аьнна долаш дола дош а тӀехьа чӀоагӀа лорадеш хиннад. Из дош лора ца деш вола саг, дош кхоачаш ца деш вола саг цар эсала лоархӀаш хиннав. ТӀаккха ший даь долаш дола назар кхоачашде аьнна, цхьан дийнахьа ший къонгаш хьавӀашагӀтеха, ший къонгашка ший дагахьа лаьтта болаш бола бала дӀабийцар цо. Иштта, шо дунен чу долаш, шо малх долаш назар даьдар аз, нагахьа санна шо сона мутӀахьа хуле, оаш аз яхар дойя, шоана юкъе цаӀ белгалваьккха, Даьла духьа вувргва аз, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, мегаргда, аьнна, аьлар къонгаша, Ӏа даьр мегаш да. Кхача тассачул тӀехьагӀа Ӏабдуллахьа кхача арабаьннаб. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даьна Ӏабдуллахьа кхача арабаьннаб. ТӀаккха Ӏабдуллахь чӀоагӀа дукха везаш хиннав, боча хиннав Ӏабдул-МуттӀалиба. Ӏабдуллахь хӀаьта хьалъэтта вола зӀамсаг хиннав, чӀоагӀа хоза зӀамсаг хиннав Ӏабдуллахь. Из Ӏабдуллахь ве аьнна, цу КаӀбата дӀагарга вигачул тӀехьагӀа, цу Ӏабдуллахьа ноанахой ба Бану Махзум яхаш дола тайпа. Халид ибн Валида тайпа да из, Абу ЖахӀлий, Аль-Валид ибн МугӀиратий, Аль-Хьарис ибн ХӀишамий, цар тайпа да из. ЧӀоагӀа эздий тайпа хиннад. Цу Бану Махзум тайпан къонахаш да а баьхка, хӀай Ӏабдул-МуттӀалиб, фу леладу Ӏа? Ер тха йиший воӀ ва, тха йиший воӀа оаха урс хьокхаргдац хьога. Цул совгӀа хьо Къурайш тайпан юкъе воккха аьла ва хьо, Ӏа даь долаш дола хӀама суннат хинна дӀагӀоргда укх сахьаташка, масса болча наха леладергда из хӀама. Нах шоай къонгашта урс хьекха аьнна болалургба, Ӏа ер даьчул тӀехьагӀа кхала дезал иштта а дийна болаш лаьтта бехке ма хиннабий цар. ТӀаккха маӀа дезал боабе болалургба, цудухьа Ӏа ер ца дича бакъахьа хет тхона, аьнна, Ӏабдул-МуттӀалиба уццӀай духьалбаьннаб. Бану Махзум тайпа, Ӏабдуллахьа ноанахой духьалбаьннаб. ТӀаккха Ӏабдул-МуттӀалиба, аз яь йолаш йола чӀоагӀале йохаергьяц, аьнна, аьлча, Ӏа чӀоагӀале йохае а ца езаш, хьаькъале болча нахага дӀа-хьа хаьтта, хаьтта моттиг ергья вай, аьнна, цхьан хьаькъале, цхьан кхалсага хаьттачул тӀехьагӀа, цу кхалсаго аьлар йоах, пхьена фу латт, 10 инкал латт. ХӀаьта 10 инкал латте, цу 10 инкалаи Ӏабдуллахьа юкъе кхача тасса беза оаш. Кхача нагахьа санна 10 инкала арабоале, 10 инкал оаш цун михийна йиъийна, Даьла наькъа тӀа мискача наха дӀалой, Ӏабдуллахьа хьа мукъа воаккх оаш, аьнна. 10 инкалаи Ӏабдуллахьа юкъе кхача тессаб, Ӏабдуллахьа кхача арабаьннаб. Пхьа кӀезига латтачун кхы 10 инкал Ӏотта, аьнна, 10 инкал Ӏоттаяь, 20 инкалаи Ӏабдуллахьа юкъе кхача тессаб, Ӏабдуллахьа кхача арабаьннаб. ХӀара кхача мел туссачун 10-10 инкал Ӏоттахьаш, 100 инкала тӀа хьатӀабаьккхаб пхьа. Цул тӀехьагӀа кхача тессачул тӀехьагӀа 100 инкала кхача арабаьннаб. 100 инкала кхача арабаьннаб. Цу хана денз хӀанзчул тӀехьагӀа вай пхьа 100 инкал хургья аьнна, иштта пхьа дӀаоттабаьб цар, из бусалба дино чӀоагӀа а даьд. ТӀехьа тӀайоагӀача заманга Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ислам дин деначул тӀехьагӀа цу исламо из пхьа могабаьб, из дӀахо лаьттийтаб. ТӀаккха 100 инкал нагахьа санна Ӏа йиъийна, оакхарашта, оалхазарашта, адамашта хьаьнал яь нагахьа санна Ӏа из эри ара юте, хьай воӀ мух баь кӀалхарваьккхаргва хьо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Ӏабдул-МуттӀалибо 100 инкал КаӀбата йисте дӀаийга, 100 инкал йиъийна, из 100 инкал цо эри ара йита а йита, Ӏабдул-МуттӀалиб цигара ший воӀ ийца, цун саг йоалае аьнна дӀавахав. Цамдера дӀа Аминат цӀерагӀа хьайоагӀаш байташ я-кх, Аминат кхалхача хана, дӀа Абваъ яхача метташка из кхаьчача хана, из кхалхача хана цо яхай яхаш байташ йоалаю, укх Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асфаханечо Далаилун-нубувва яхача жай тӀа йоалаяьй уж байташ. Цу байташкахьа доаладу-кх цу Аминато ше дӀайолалуча метташка: «بارك الله فيك من غلام، يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك المنعم، غداة، فدي غداة الضرب بالسهام ب100 من إبل سوام. بارك الله فيك من غلام». Дала беркат доаккхалда хьогахьа, са кӀаьнк. «يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك المنعم». ХӀай, валарах кӀалхарваьннача, дика волаш вола, ниӀмате волаш волча, ниӀмат лоаттадеш волаш волча Даьла дикаца, цу Даьла къахетамца валарах кӀалхарваьннача даь воӀ. «فدي غداة الضرب بالسهام ب100 من إبل سوام». Кхача тоссаш, 100 инкалаи цу Ӏабдуллахьа юкъе кхача тоссаш, кхача тессача Ӏуйранна кхача ара а баьнна, 100 инкал йиъ йина, цу 100 инкалца мух баь, валарах кӀалхарваьнна волаш волча хьай даь воӀ, аьнна, аьннад цо. ТӀаккха: «إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مبعوث إلى الأنام». Нагахьа санна гӀа-набаргахьа сона бӀаргадайнар бакъдале, хьо адамага дин кхайкадеш вохийтаргва. «تبعث بالتحقيق والإسلام», бакъдолаш дола ислам динца вохийтаргва хьо. «تبعث في الحل وفي الحرام», хьилли хьарами дин кхайкаде аьнна вахийтаргва хьо. «دين أبيك البر إبراهيم», хьай даь ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхи ссалам, динца вахийтаргва хьо, Веза хинна волча Дала. «فالله أنهاك عن الأصنام ألا تواليها مع الأقوام». Даьла духьа дех аз хьога, жӀаргашта Ӏибадат деш нах санна, жӀаргашта Ӏибадат деш декъаза ма валалахь, аьнна, цу ший нано аьлар цунга, йоах. ТӀаккха цига уж байташ ше аьнначул тӀехьагӀа, «كل حي ميت», аьнна, аьлар цо. Дийна мел вар вала везаш ва, аьнна, аьлар цо. «وكل جديد بال», масса долаш дола, керда долаш дола хӀама тешденна дӀадала деза. «أنا ميتة وذكري باق», аьнна, аьлар цо. Со-м кхалхаш я, цхьабакъда дунен чухьа со хьехаяр-м дусаргда. «قد تركت خيرا وولدت طهرا», се дӀайоале, сайна тӀехьа доккха дика ма дитарий аз, цӀена волаш вола, беркате волаш вола дезал дунен чу ма яьккхарий аз, аьнна, Аминато аьлар. Цул тӀехьагӀа Аминат кхалхачул тӀехьагӀа жинаш цунна тӀехьа делхаш бӀаргадайра тхона, аьнна. Доккха цига цо Аминато яха йолча байташкахьа цо хьоахадаьд из: «يا ابن الذي من حومة الحمام نجا بعون الملك المنعم، فدي غداة الضرب بالسهام ب100 من إبل سوام», аьнна. ТӀаккха цамдара пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «ابن الذبيحين» аьле оал. «ابن الذبيحين». ГӀурбан урс хьакха аьнна кийчваьча шин даь воӀ. Хьажал, тамашийна хӀама деций? ИсмаӀил-пайхамар, Даьла салам хилда цунна, гӀурбан ве аьнна Ӏо а волла, къамаргий тӀа урс ӀотӀаоттадаь, урс ӀотӀахьакхачар Дала мух баь кӀалхарваьккхав. Цул тӀехьагӀа дӀа цхьа ха яьннача гӀолла пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏабдуллахь, да Ӏабдуллахь, иштта Ӏо а волла, урс ӀотӀахьокхача метташка кӀалхарваьккхав. ХӀана аьлча, цу шиннех гӀолла дунен чу вала везаш хотамул-анбияъ ва, тӀеххьара пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم. Тамашийна болх ба уж. ХӀана цу сахьаташка из бӀаргадайна саго дӀаваьннав-кх из аьнна хеташ вола да, Дала мух баь хьакӀалхар а воаккхаш, иштта дунен чу ваьккхав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу тайпара мух баь ший воӀ хьакӀалхарваьккхачул тӀехьагӀа, Ӏабдул-МутӀалиб ший воӀ Ӏабдуллахь шийна тӀехьа а ваьккха, Бану Зухра яхаш дола тайпа хиннад, Къурайш тайпан юкъе, 12 тайпан юкъе эздий долаш тайпа хиннад. Цу тайпан саг йоалае аьнна, Аминату бнату Вахб йоалае аьнна вахар йоах Ӏабдул-МутӀалиб ший воӀ Ӏабдуллахь. Наькъа уж дӀаболхаш, КаӀбата гаьна йоаццаш, Рукъайкъа бинт Навфал яхаш цхьа кхалсаг хиннай. Варакъа ибн Навфала йиша я из. Варакъа ибн Навфал чӀоагӀа хьаькъале саг хиннав, сахьте дӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Джабраил-малайк десса, духхьара аяташ доссадаьчул тӀехьагӀа Хадижато цу Варакъат волча из вуга, Варакъатага хаттараш дӀа а телаташ, эггара хьалха из пайхамар хиларца, صلى الله عليه وسلم, даре даьр а, цунца иман диллар а из Варакъа ибн Навфал, из Хадижат уж ба-кх. ТӀаккха цу Варакъата йиша хиннай Рукъайкъа. ТӀаккха цу ший вешийгара дукха Ӏилма хьаийца, тӀеххьара заманга дунен чу вала везаш пайхамар волга, صلى الله عليه وسلم, ховш хиннай из. ТӀаккха Рукъайкъата бӀаргавайнав ший даьна Ӏабдул-МутӀалиба тӀехьаваьнна дӀаводаш цун воӀ Ӏабдуллахь. Ӏабдуллахь зӀамсаг ва-кх цу хана. ТӀаккха хьажа юкъе нур бӀаргадайра цунна, йоах. Цу Ӏабдуллахьа хьажа юкъе къаьга нур бӀаргадайра цунна, хайра цунна из тӀеххьара дунен чу вала везаш вола пайхамар Ӏабдуллахь волла дунен чу вала везалга. ӀабдуллахӀа тӀехьа кхайка, ӀабдуллахӀ, со ца ве Ӏа, ер ший даьна тӀехьа водаш ма вий, хӀай ӀабдуллахӀ, аьнна, аьлар цо, хьога маьре йоагӀаргьяр со, маьре дӀайига со, аьнна, аьлар цо. ӀабдуллахӀа хайнадац цо шийга из хьанна йоах. ТӀаккха сай даьца дӀаводаш ва со, сай даьна тӀехьара хьавала вӀаштӀехьадаллалца, цкъа сай даь гӀулакх кхоачашдаь юхавоагӀаргва со, аьнна, ӀабдуллахӀ ӀабдулмутӀалибаца цхьана дӀавахав, из АллахӀа лар да-кх из, АллахӀа шийна лайнача гӀолла гуш ма боаккхий цу тайпара болаш бола къахетам, Бану Зухра тайпан Аминату бнату ВахӀаб йоалаяьй. ӀабдулмутӀалиба шийна саг йоалаяьр цо, цу Бану Зухра цӀен. Цо ӀабдулмутӀалиба Хьамза ваьв. ТӀаккха ший воӀа ӀабдуллахӀа Амина йоалаяьй цо. Цо ӀабдуллахӀа пайхамар ваьв, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Хьамза тӀора вай ма аллара, радаӀата ши воша ва уж, тӀаккха даь-воша веший воӀ ба уж, кхы а шучарий ба уж. Ноанахой ца уж хиннаб цар. ТӀаккха Амина маьре йоалаяь, духхьара цунцара бийса а яьккха, цу Ӏуйранна ӀабдуллахӀа тхьовра вай йийца йолаш йола Рукъайкъа яхаш йола из кхалсаг, из йолча вахар йоах ӀабдуллахӀ. Иштта селхан сай даьна тӀехьара хьавала вӀаштӀехьа ца доагӀаш дӀавахавар со, фу яхар Ӏа сога, аьнна аьлча, хӀанз хӀама яхац аз, аьнна аьлар цо. Цу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун хьаж юкъе хьакъаьга долаш да из нур, цу бийсан дӀакъаьста, Аминате кера даха хиннад из, кхы тахан хьоца хьашт долаш яц ше, аьнна, дӀавахийтар цо, йоах ӀабдуллахӀа. Иштта ӀабдуллахӀа Амина маьре йоалаяь, Амина пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, берах хиннай. ТӀаккха пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из берах хинна ши бутт баьннача гӀолла, ӀабдуллахӀ ший вешийца Абу ТӀалибаца Шам мехка базара вахав. ТӀаккха базара ваха уж цӀавоагӀаш, цамогаш хиннав, наькъа цамогаш хинначул тӀехьагӀа Ясрибе, Мадинате кхоачаш, цу Мадинате Бану Наджар яхаш тайпа хиннад, а Бану Наджар тайпа хьеха ма дий, укх ӀабдуллахӀа даь ӀабдулмутӀалиба ноанахой ба-кх. Цу Бану Наджар яхаш дола цу тайпа долаш дӀачуэттар уж, ӀабдуллахӀ цамогаш хинна ма дар. Цига кхелхав пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, да ӀабдуллахӀ цига дӀа а веллав из. Абдул-Мажид, бехк ца боаккхаш хургва, вай программа юха чакхъяьннай, Дала ший аьнна дале, тӀайоагӀача программе дӀахо пайхамар хӀанз сайца моттиг ма ярий, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, да ӀабдуллахӀ дӀакхелхар. Дала ший аьнна дале, тӀайоагӀача программе дӀахо хьоахадергда вай, баркал хьона, Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва шоана ладувгӀара, иншааллахӀ, тӀайоагӀача программе вай даь-вешийна, Ӏалайхи ссалату вассалам, зӀамига волча хана цунца хинна гӀулакх хьоахадергда, Ӏадика хийла шун.